Hola, bienvenido a este video. Hoy realizaremos un experimento sobre la importancia de lavarnos los dientes. Antes de comenzar, conozcamos algunas ideas previas. Para ello, podemos guiarnos de las siguientes preguntas. ¿Sabes de qué están hechos nuestros dientes? Pensemos un momento. Correcto. Nuestros dientes están hechos de calcio, sales minerales y fósforo. ¿Para qué nos sirven los dientes? Sus tres principales funciones son para sonreír, para masticar los alimentos y para pronunciar palabras. ¿Qué más se te ocurre? ¿Por qué imaginas que debemos cepillarlos todos los días? Quizá porque comemos y pequeños restos de comida se quedan en nuestra boca, o quizá para tener los dientes blancos, o tal vez para no tener que ir al dentista. ¿Tú qué piensas? Vamos a experimentar. Los materiales que utilizaremos son 3 recipientes de vidrio, 3 huevos, refresco, vinagre, agua, una pasta de dientes, un cepillo dental que no utilices y un plumón o marcador. Procedimiento. Primeramente, dibujaremos una línea alrededor de los huevos con el plumón. De un lado, escribiremos las palabras sin pasta. Utilizaremos huevos porque el cascarón está hecho de calcio, igual que nuestros dientes. Ahora, con ayuda del cepillo, aplicaremos un poco de pasta dental del otro lado de la línea, y así con el resto de los huevos. Después, agregamos los 3 líquidos a los respectivos recipientes. El vaso con agua representa precisamente este líquido. El vaso con vinagre representa el ácido de los alimentos. Y el tercero representa esos azúcares que encontramos en refrescos, jugos, café y dulces. Ahora colocaremos dentro de cada recipiente un huevo. Y posteriormente dejaremos reposar por 8 horas, que son las horas mientras dormimos. Con esto comprobaremos qué pasa cuando no nos lavamos los dientes. Después de las 8 horas, con ayuda de una cuchara, sacaremos los huevos de cada recipiente. El huevo dentro del agua sigue igual de ambos lados, debido a que este líquido no daña nuestros dientes. Por otro lado, el huevo dentro del vinagre perdió su resistencia y se hizo muy blando del lado que no tenía pasta. Incluso al cepillarse, se agrieta como cuando se forman las caries. Y por último, el huevo dentro del refresco quedó manchado. Cuando cepillamos el lado que tenía pasta, podemos limpiarlo un poco a comparación del otro lado. Sin embargo, ambos lados quedan manchados. Para todos los casos, los resultados son mejores cuando cepillamos con pasta dental. De ahí la importancia de mantener nuestra higiene bucal.